subieron por aquí. Vale, estamos pasando los silos por la parte de abajo. ¿Dónde están ustedes? ¿Qué dijo? Vale, vamos subiendo, vamos subiendo. Vale, estamos llegando a la plaza, estamos detrás del pino. Ah, sí, sí, sí. Eso precisamente. Mira, tienes que tener cuidado allá, ¿ves? La balconada es de ellos. ¿Entraste por la galería o por arriba de la plaza? Estoy en la nave, estoy en las escaleras que bajan hacia los túneles. Gustavo. Sí, sí, sí. ¿Dónde están? Allá adentro. Estamos. Dispara. Granada. Avanza. Efectivo esa granada, Coño, ¿dónde está el pouch? Aquí está. Aquí que me parió. Estoy ciego. Perdón. Ojo a la derecha, Ojo a la derecha. Bosque a la derecha. Marco, pégate para acá. Que te abre demasiado. Tiro a la izquierda. Váyate, marico. Nos dispararon de abajo. Tiro a la izquierda,
¿Dónde? Dale, dale, buena idea, buena idea. Todos juntos, todos juntos. Ves rojo, disparen a mansalva. Avanza y cúbrete. El túnel está aquí, weón. A la izquierda. Sí, perdón. ¿Tiene gas? ¿Tiene gas? ¿Tiene gas? ¿Tiene gas? Ya. Ya que no petó. Miguel. Va a pasar ya, tenemos un minuto de los de ahí. Hay uno ahí, uno ahí. Entra y dispara. Asoma y dispara. Vale, toque. Nada. Terry. ¿Cuánto pasando? Ven, para acá, te puedes acercar, ¿eh? Te puedes acercar 5 metros. Sigo retirado, ¿eh? Buffer, cuidado la puerta, cuidado la puerta, hay gente ahí. Corre rápido. Corre rápido. Corre. Muerto. Pero escúchame, soy azul.
Estamos en el cuarto de la bóveda. Estamos en el edificio de la bóveda. Entre el respawn de ellos y el pozo, frente al carro. Héctor, estoy detrás. El que viene ahora está muerto, lo acabo de eliminar. Allá a la izquierda hay. Sí, detrás del pozo hay uno. Viene alguien caminando demasiado libre ahí, ¿ves? Azul, muerto.